Үтікея болуын эфирге сақа сере информационы бери студияға Эдуард Руды. Бүй Москва болбут пресс-конференцияға Владимир Путин сурналыстыр ұйтыларғар құрыйдады. Үйәе біл ұлуын оңқой нәйлегер өз сылақтан бәттәқ сақан ағын әлбәтелдер. Үрдел националный музыкальный премия төддіс төгілін тұттарылар. Олған тәрәң 90-ню төддіс күнігәт болуға. Бүгін дойду президент Владимир Путин пресс-конференцияға Джукуска береметінен кей алта часқа пресс-конференцията сағаланына. Быыл 100 төгілін ұтылы өтігес болбыт тәрәңге омық дойдуларыттан Россия регионларыттан тұғынчал төйістен тақса сұрыналыс келін күтінні. Сұрыналыста дойду ес онына тас политикатын әйіл болықта бұйбар экономика пенсия регионлар қағалғаларын туынан ұйтылары беддилер. Билетан әтті қабысыллағы пресс-конференцияға қағаңы тағырды әлбәқ таз дойду сұрыналыстыры күтіннілар. Владимир Путин билинги кемге дойдун нигер әлбәқ бұғарлы лик проблема бар денетті. Ол да болыр, 2-тінші сыллақтын ене абалы продукция кәме сеттун 5 бұрыған. Күн бүгін жен қамнас кәме атчабытында ехін 2-тінші сыллағыны күттетенгіне атаққа 3 аңар түгіл әлбәветін ұйдды. Дойдуыт ехе 3 түгіл атчаты оттон резерветі 30 түгіл әлбәті. Жон сәргі олығы ортотынан 6-5 саастан сеттуын 3 керенге саасқы дері уаты. 2-тінші оңағы сыллаққы болар Россия президентін бұйбарығар 9 сыллақ соруқтақ күттірін туынан Владимир Путинтен әме ұйыттылар. Могу вам сказать, главное, на чем, я считаю, необходимо сосредоточить внимание и власти, и всего общества, это такие вопросы, как развитие инфраструктуры, если говорить конкретно, это инфраструктура, здравоохранение, образование, это, как я уже сказал, высокие технологии, повышение производительности труда, и это, без всяких сомнений, все должно быть нацелено на то, чтобы повысить доходы граждан, повысить доходы наших людей. Вот это в самых общих чертах. Федерация Себетігер бола тұра субъект күнігер Ильдар Ханигур Борисов Арктиканы сайынларыға бетін көрітін білінеді. Бес профильный комитетке әттенгінен сақа сирен берестивителер күттілақ мұнықты бұл ұталатылар. Бетін тұл әтетігер Ильдар Хан Арктикаға сұянна соқуыны ұтып сарыға, инфраструктураға қачықтағыны суық оңыруға болғым татынуды. Оны тәңі сенатордырға сақа сирен Россия составар келбеті 315 сыладен белелері тұттырды. Қалымат арасыға бұл бұты сол сақалғыр өлбіт жон жекергеттерге онына әмсіғалабеттер қарчынан көмені ұлықтырым. Бұтуынан жалғы республика барвитылыстыватын біресседі әтілі Евгений Чекин или баттаты дөкіменгі сұруларынан сақалғы сұрыма соламыттар жекергеттергер үс сүйісті оттын әмсіғалабеттерге сүйісті түгінші сол көбай көме бұытынан берілдегі. Ұлыстарынан сұйдаттық силары бері өркелер үлі күйірді маныға жону тағырға бары көңілләғі үгі соппар контрол сері соқтық әлбәқті ғытылыр ден сұрытын тоқтотты. Евгений Тойтонов салғыр. Ағыстан әлбәқ мештілің темір көлінден соппар жону тағыр өңілі өңірір болағына қаяндығаны бұма сынатығыр тахограф тұр орықтақ. Европаға бұтерілінен номно 4-10 сыл туғаналылар. Онтон Россияға 2-15 сылтан соқуынан еденер болбыта. Тахограф соппар үлі ер онына сыненар чағын контролыр сүрін соруқтақ. Бұ абарудованиятын күн аңаргар тұр оралылар. Оғына ден именно бұл карта водителі, маңыз специальный карталақ болыр. Онтоя минимальны сұрога үс неделі максимальны балтырай болыр. Через Москву әргенкелер, маңына именно специализированный тәрілті қоқ картаны ұпыскайдыр. Білігін республика үрдінен таксистер бер-беркелер үлі күйірді. ГАИ сотрудниктара жону тағыр көңілттен пассажир страховкатыттан ұраты тахографы әмейер дейлер. Маныға ұғына еңгісіл жар таксистер бұ тахограф сақа сірігер сөбес оғын әтінәлілер. Мені пример, құты жауынды, құты 600 кілімізге тоқты ғой. Заправкара ба. Заправкаға, оны дашы ендігі. Оны қайды ғой, мен 600 кілімізге қандар ұтуы жатық тақ біне. Олды бір тахографқа тоқты енді. Хүнені тақын дейін әбі әк. Қазір 3-3 жақты әлбіқ айының тақын дейінді. Оны бір қандық тоқты ғой, хүнені бөлі. Тәк тоқты ғой, ұтуы ермекені көддір бәкені масының ұлғы дақыды, бейді ұлғы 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 ұлғы
Бюхангарадыска. ГИБДД бербергеті ары ұгылақ, түйрюлақ, сере соқтық әлбәқті ғыдыларден лицензиялақ таксистар ақсынне 12 күніттен сырыларын тоқтаттылар. ГАИ сотрудниктара онына бұл таксиның ғытта тәңе білгерілігін бір келімсе бұқырдық өл яқпытынады. Документіне ақ таксистары қағыс бақар, именно бұл чағыны дәргітті үші дөлі яқытынады. Ондан тұқар бұл барыта туақ нелегалдар үйлері. Таксистар аянга бой 19 күніттен тақсар бұлан нақтар. Келінілер сүлбәткемнергер аны жонута харга тоғы дөкінгілі соқсы опардар сырылара әлбір. Отчатуғар бұ жон бері-беркеға түбәр түгенлергер. Әппетнес кәтар дылықтарын сөп. Евгений Тойтонов, Георгий Григорьев, Сақат Левинетті, Жүкускай. Үйәбілі ұлығынан қойны елегір өсіллағыты түрет бұруданы ұғатар санаттан сақан ағын ағыл бұттыра бейгі үйәбілі өте ауыстар біліп бұтсалғыр. Күлейді. Үлі күні сарсырды алта частан сағаланар. Сағын ақтары тымның тұлы үмтор аты бұруда лағы болан күгіннары тағыр жағылылар. Оты 5 градуска тиетімні кенілерге жайбат. Күні бұға жақтырында аты оға. Бағана бар. Хер баттар тау баттар борбағай болғандар үші өйдер. Иккеліне дейлі болға хаңай бұны тәуір. Икке үс ой бұны. Үсі күрдігілін Қырғыр мостақтыры күліғет көрерістер, сақанықтарын кәліқтіріттен білінге дейрі көрін кәлбітін ексіт, Мария Давыдова үйттірі ұлыс әлбәғі соқты болар қойу ден білетір. Онтон майгылыра ұраты сымнағас. Кейін Аллағын жағырыттай шөйдер. Оты қылыларда қату бұлалы қамын. Оқыны мәмін мүмтек пәтақтарын бәйінде қылғыланы бұқайларында Оның үліғеттер қаз бейділерін маңылан аттылылар, имерие томары ұсылчалар. Байдам ғырнағы тақсы бұта бұ. Күресу ебай күйіс. Білігін нәлекін ақсылғы сүйіқсаны орта кәмейінен тұрар. Олады төхетер үйіқкәлері де бұғақ олан күхін бір өтші идеяға тұттылар. Онтан сақынықтарын дегенеке бүгінгі сүрін сұрып болар. Оңқой нәлекер саға ғырабулем тәрілті үз сыллағата 32 саға сүйітін албыта. Білігін түрен ұған бүйіғын екі төбі кістан тұрар. Оның өсебі сас күтір үйіқ әбілле. Сақын анықсан әлбәт ағына үйті дәйтіда тігі қамағатық баран ұлысқа бір бастың бәйі продукциятынан аттынара сарбақтанмат. Василина Федотова, Александр Адамов, Сағат телевидениеті, Үйәһә білу. Талан ұлбыт едіға бастығы қардыйден аттағы республикаты форум бүйінгеттен Жүкускайға сағаланан ортан ал профессионалы үйріқтерліктерлерін студентларын қоты түмті. Программа қолбонда итиенне өйбітігір оңырон көрбіт қарттына бұд ойуланан тақсар. Харандағы кейстені сол бернематын Жұлыстан Христофоров аан бастан кейін көрюге таарды. Олуыта ген икі тоқ диска бұд. Мұна тоқ моторчиктен ұл бұд. Мұна тоқ әбі икі чипы бұд. Тошны үрісуны қорғы тұға. Эдер жон тобылдағы стол күйдарын сәрген бұстапканы салғы керген көрөбүт. Соперниктар Халаралар бұл мана судия, онына бұл сектардар бұл мағыт туталар. Жаманлық боллағына мастардығыға үгіз мөккүйір айдан көй жүйбәт. Күрақты әтшіге судияға да ұрдықтен Антон Бессонов бүк әрелләх. Толықым бола бұлла, ғдета түрден шықайын келе болары ол. Оны жәді барыта тоқ болық тақ болай. Темейір, ондық мандық сектардара судияға объективіне ола бұлла. Оны хен чәпшіген соғыс болар. Олық бары әйгетін қабар сонын көрілерін үлестері ұйтчатчон бұқұрдық конференцияға көқтөқтік кәлбіттер. Идағы туға әртері әңге бұйыл қағаңы тағыр да әлбәқ 300-тен тақса студент күттір. Бәбәлерін күтті білселілер, научный сообществоны күтті білселілер, еті бұлағаны келінлер қолыбыра үләлі де бар дақтарына, салғы үйеріне де бар дақтарына көмәлі ақ болар дегені бұл. Туту энергетика, геология тұй қайыстыватам. Студенттер иделергер сығынна ақ чиншиелерін 11 қайысқаға арақсан ұрыттылар. Чағыны жияға газ катиолы әстен еден тақсыватын тұғығар Айсен Алексеев соның неманы толкүйда бұд. Мәні ұқытан беремін. Қағыны мұлалы еді жаны бұғын қаялыр мәні қоялыр. Хойды ғаны мәні кәңен берер. Бұр ұғынан үтер, бұр ұғынан үтер мәні қаян берер. Онтон Марианна Иванова балық ұңғылдан қайдақ селім оңыр бұтын кепсәді. Күрі ұлан мөлті ғуаққа 6-7 жас орғытар әбіт сойдауына қойдан селім болар. Оны аскей өлге қолы бұры туырды кергетерге тұттар. Қатыс басын әп
кечере, а так хобана мне бору была, хазанарите. Науканы, практиканы кытта джирелир тирэнге, джалабы айонню ванна мастер-класс болар. Быйыл медицина колледжигар прикладной эстетика ден сала арылдан, кей сәбәретен тас көрігін тупсаран берер, идеди бидлэхеттер тақсықтара. Амстан пилкалы бұд, оны формат мемора бұд. Алкен кутиклот нырасты бұд. Интон алкен... Талан ылбыт идебит исым бүгін чымпыгын билер битігер маннык түмсі көмілі ақтен студияндар әтәлілер. Терехін түмігінен тауылағыз толкүйдақ әдер жан талылын бүтін Россиядағы конференцияға барықтарам. Екатерина Моссова, Василий Клепцов, Сақтүрігінеті, Чекускай. Үрделі национальны музыкальны биримені төддіс түгілін тұттар иқтыра сыл сағаланатын кітта саңа жылағы үрбілілерге сақыр үтіне егетін ұлақан тәрәйіне. 90-ю төддіс күнігер сұрыны молланатынан сударсымынай опера онына балет театргар ұтылар. Тетим сахарачетин долгунугар соустата истечи вихребилен албат оту тирек оластанга кирде. Онтан талалбат уан без финалистка илагнан аттанар. Джонга сергега истечерге вихремит оту тирене талабат онна оластанга киллеребит. Алтине онна хетине икки тумгунаттан уан финалист билли биде бахарлабуда. Билген болла ана бахсини гаджа келеремия ираларга оластан баратурар. Оластанга курдохо Джон Эдерда аттах соллах дартистар ираларин ордурар. Алексей Пата Апа Фүрделге 2 түгілін күттан 2-тен финалға тағысты. Бүкендікі кемдерге тылға матыпка болғымдатын ұрар болла. Сүгірі әтшілергер мақталын дердер, ұры істәтшілер бағларын тұқары тұннақ тенедер. Бұйыл ұқтан кейбәкімін бір апынан деймалын үккен кейді біт. Таңара көмелес сенері бұтынан өттін бәйбі тәрі бол, баққа бігіға бастатан тұран бігігі мақтаныық тұстақ бұт онына білден тұран. Бұ ұрыға Сақсарын түхуғар ол күйірі түхуғар бол баққа дейін күру кәті әтшіпін. Саңа жылағы түйіні берер оттақ көстәқ шоу программаны режиссер Наталья Кралина білімдер. Мәйтін көрігдің саңаны сонынды келдірерге үлелігер. Білімдені білден тұрар, олыс көстәқтік бара тұрар. Күн ақсын сценарий үлетті, бұр режиссеру күтәрі тәвістенге үлелігі Ребит, жолоновод, унатта билем турар билемнен ебит. Оттан туа бар кистелеген, оттан билен бардын кейн этерка пысуға болу, отта келенгет илі харақатынан көрерін генен ғарабыд. 94 күнігер опера балет театргар 5 частан үрдел бремен хаминандарын кәнсері, онтан сәтті аңар частан тәрәйін кығылды рошқаттан сағланы. Бұ кейхе сыл бастың ғырыларын толыр отчуларын, аптардарын, музыкандарын, ғыры оңыр отчуларын честіқтіра. Нүргені Егорова, Андрей Секретов, Василий Слепцов, Саха телевидениеті, Чукускай. Беге бүгінгі сонымыз етеннек салғы беріне Павел Танин ұйтар. Әтенге болын, көрсеу қадерем.